Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iye. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai, kapere'i. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka, kapere'i. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahangi. Makkeda iyaro suruga, tennia Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibuai naraka. Jadi iya ko anu yakkibua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tennia makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na suruga mi mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Te, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siagae naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siagae wonroi, napodami makkeda de sakkeda naraka siagae na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosae mappammulai nenena lettu appona engka manenni ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaie. Makkedai to panrita napasengi pakipale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja muatinro ko de umbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Naso iya ko iya tu wedding sapa macamo mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, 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 napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka'e pole paccalla kuburu'e. Engkani pole melo callai. Makkedde'i Suratul Mulk ku ilaleng watakkalena, iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka'e, "De na cocok, de ni calla na tau liwa ega na dosana iye." Nasa cocok ni maega, tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji surah ri lalenna Korangnge. Alaporo ko Puang Allah Ta'ala. Naiya malaeka'e de na barani pigau'i narekko tania passuro. Rewai mallaporo ko Puang Allah Ta'ala, nasa engka je Suratul Mulk, de gare na melo ko icallai, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mucallai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Jamaah takziah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Willawi lokko ridi sininna yang ke hadir, keluarga besar almarhumah Hajah Umma Pawekka. Mari kita sejenak bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kepada almarhumah, mammagi-magi pahala suratul Fatihah mancaji barakka lao ri alena almarhumah, immagi naengka mancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng engkai mancaji syafaat di yaumil akhir kala, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin salih, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajah Umma Pawekka. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Pertama, usampaikangngi makkeda, iyatu yasengnge ketentuan pole ri lalenna agamata, lao ri tassiddie ata, Depa nassu mita taja tassiddie tau. Najjanciangeng memengngi amateangenna ri olona Puang Allah Ta'ala. Pura ririsseng makkeda ajjalengnge, jodoe, dalle'e, baik buruk, itu napattentu Puang Allah Ta'ala riolo de'na pernah massu mita tajang atanna. Narampe toi Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, kedai Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Makkedai Puang Allah Ta'ala ri lalenna hadis qudsinna, "Man lam yashkur ala na'mai," nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle engkae waleng, "wa lam yasbir ala balai," de nasabbara tarimai bala musibah yang menimpanya, "wa lam yarda ala qadai," de naridho, yarega de naikhlas tarimai takdirna Puang Allah Ta'ala. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okkoi saliwenna linoku. "Falyatlub rabban siwai," suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Jadi tellu aga-aga narekko meloki mancaji ata yang berserah diri. Sukkuruki pappedalle'na, sabbaraki abalae, tarimai ketentuanna. Alena almarhumah, riolo de'na pa namassu mita tajang, sebelum dia mengatakan, "Khalastu bi rabbikum," qalu, "Bala syahidna." Pura najjancengengngi riolona Puang Allah Ta'ala ajjalenna. Maka setiap iyatu tauwe jajie, sitongenna tuli takkurammi tu umuru'na, de natattamba. Jadi, iyako napato'i Puang Allah Ta'ala makkeda 60 taung umuru'na iye, setiap tahun itu berkurang. Jadi, sitongenna tu pede mabelai, pede malampe umuru'e, pede macawe'i yang ujuie. Na alena almarhumah, tanniapa tu alam akhirat nonroi. Sisapi upakkoling, alena almarhumah, tanniapa alam akhirat nonroi. Nappai okko alam barzah, ya, atau disebut juga dengan alam kubur. Iyako alam akhirat, al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Iyako esso okkoni alam akhirat, dena gaga gunana wija-wija sibawa waramparangnge. Tidak mungkin bisa memberi manfaat. Tapi narekko okkoi alam kubur, iyanatu ampai tauwe ko matei makkadami tutup usia. Jadi umuru'na mi tattutu. Tapi pahala yang mengalir untuk almarhumah itu masih bisa. Iyanatu ampai iya mina dena cocok ikiringeng pahala tauwe ko okkoni esso kiama. Naiya panaubba yasengnge alam akhirat narekko kama i lino. Iyanatu nakkeda Nabitta, maupa i tauwe narekko masijai mate. Nasaba engka dua tellu paddimonrinna millau doangengngi. Macilakai tauwe naseng Nabitta ko akamarang lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate na degaga millau doangengngi. Bahkan dalam riwayat yang lain, narampe Nabitta makkeda, "Innajai tau matewe bikene degaga tau tuo." Nasaba iyatu teko matei, leppangngi dosana. Berhenti dosanya. Tapi pahalanya bisa bertambah. Makanya itu teko matei, aga tuli tattambah. Nomor sidi yang jelasnya itu amal jariah. Iya ko makkedete amal jariah, makkedaki di amal mallari. Iya ko aturan ukuran agama, iya ko ki haddesae, ko haddesae buka, amal jariah yang paling besar kata Nabi pahalanya adalah mengalirkan air. Itu yang paling besar. Jadi, mengalirkan air, iya ko idi makkokkoe kan sumur bor. Apa iyaro wae, iya ko napake te majjenne, lolongengngi appalang. Sesa jenne'na tauwe nano okko tanae ninungi bere-bere, makkepalangi, Pak, maci passidekkai. No yo ko ure'na serrie, makkepalangi. No yo ko ure'na taneng-tanengnge, kemudian tanaman itu tumbuh, kemudian berbuah, nanre olokolo atau hawanya, semua berpahala. Nainungi tauwe 40 essona, 40 wenninna nappa cappu ko wettanna. Jadi sebenarnya mengalirkan air itu adalah pahala yang tiada henti. Nasaba cicemmi akkuragai, na iyaro wae tuli massolo matteru. Itulah sehingga sumur masjid, sumur di pesantren, sumur di panti asuhan, di mana pun, yang penting napake guna tu wae, iyanatu tau maladda matanre appalanna. Jadi itu pahala yang paling besar, itu kata Nabi. Kemudian, iyaro ko agamata, memang kuncinya begini. Ka aturanna agamae nigi-nigi matana i decenna naiya jana, salama'i. Na nigi-nigi tau matana i jana naiya decenna, macilakai. Artinya aga? Iya ko mate tauwe, dosanya berhenti. Leppangi dosana. Tapi pahalanya bisa jalan. Okkoro kelebihanna. Jadi, iya ko leppangi dosae, iyo poko to tuo, de pada-padai. Tama dosae, tamati pahalae. Nasaba tidak ada orang terlepas dari dosa dalam sehari. Degaga. Iyanatu nakkeda Nabitte, namelo lao massempajang ummakku, nalai Puang Allah Ta'ala ero dosae, napatadangi okko salengkana sibawa ko ulunna. Iya ko rokoi sibawa ko sujui, taddennai dosana pada taddennana dodongnge pole ri takkena ajue. Tapi engka dosa naseng Nabitta de nalegai sempajang parellue. Napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma iyatu tauwe nappa nalega Puang Allah Ta'ala. Jadi sitongenna iyatu sempajang parellue, loko sempajang parellue, pallega dosa. Kemudian yang kedua, dari Jumat ke Jumat juga adalah penghapus dosa. Bahkan dari wudu ke wudu, kata Nabi, dari umrah ke umrah, dan dari haji ke haji. Iya. Jadi sitongenna iyaro pallega dosa mega. Makanya sitongenna iya ko to tuo, ka de napaja tama. Tapi iya ko to mate, kecuali iyaro tauwe wettunna tuo engka onroang akkibua dosa nakkibua, oh, itu jadi masalah. Termasuk iya sitongenna, Pak, kalau ukajiwi haddesa, jadi degaga haddesana, tapi iya ko ikaji haddesa, nala garisi. Polisi tidur. Nala garisi. Nasaba iya ko laloi tauwe namarasa terhalangi atau masussa pappeneddinna, siaga lurenna otoe masussa, seko totu tau yonroi madosa. Iya. Jadi iya tu ko parenta agama, iya ko engka batu okko lalengnge atau engka roppo ko lalengnge, nasuroki Nabitta lagaiwi, nappa makkeda Nabitta itu adalah sadakah. Laleng maggoro itu tu passidekka itu. Tapi mega to tau ko mabbaja benrangi, nappengi serrina loko bata. Itu. Iya. Iya nonna wasengnge makkeda polisi tidur. Nakennaki. Ini bisa menjadi dosa jariah. Nasaba iyana de naleggai tauwe, natoli masussa tekko tu ko laloi. Siaga eganna tau yonroi madosa. Naciddi bawang tau isussai ri wettutta tu okko lino, wedding maddatu taung tertunda tau wettama suruga. Marepa urampe iyaro, umaccaramaka, karena memang ada di dalam kitab risalah. Makkeda engka tau, Pak, di palapa karoma mi nassilikeng isi, tertundai tau tama suruga 500 taung ettana. Pole manre daging unta ko bale bolana sahaba'na, narewa pole koro bole, dare'na tauwe nola mappasilasu, mappasiterru lao bolana. Tapi engka daging maddekki okko isinna, naleppa seppi widi di palapa karomana tauwe nassilikeng isi. Gara-gara iyaro di palapa karoma nassilikeng isi, 500 i tau tertunda tama suruga nasaba okkui padang mahsyar maccenne sappai iyaro punnana dare untuk meminta kehalalannya. Iyana alasangnge nassabari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nappaseng-pasengeng, aja lalo mulemma'i tassiddie tau narekko matei, narekko engka inrenna na degaga tau tanggung. Iya. Jadi sisapi upakkoli. Aja jolo murusu iyatu tau matewe, Narekko iya tu tau matewe engka inrenna, na tidak ada yang bisa menanggungnya. Magai ada dua. Orang yang punya utang itu ruhnya mu'allakun bainas sama'i wal ard, taggattungi. Yang kedua, iya ko okko pi esso ri monri na to melo makkamaja, maka tau ciddi sappa, na sininna ise'na lino engka maneng okkoro. Mappammulai tau mate pammulangnge lettu tau mate paccappurengnge, siessebbuni tau lino. Nasi mappammulai ana'na Nabi Adam, Kabil siba Habil e. Nasaba iya tu Kabil, iyanaro mpunui Habil. Iya, jadi iyanaro tau mate pammularo di masanya keturunannya Nabi Adam. Jadi tau mappammula koro layawa, lettu matu kama lino, engka maneng ko pada massa ri pasipulung. Nako tau ciddimi isappa, aja nana tau makkeda isa'na lino. Tau rappengnge bawang ipasipulung okko lapangangnge, nappa isappa ko tau ciddimi, mapeddi ulu isappai, dalle ko iruntu'i. Iya, manessa tau rappengnge mi he. Apalagi to makkeda tau Sidrap, tau ipasipulung manengngi nappa isappa, mallalengngi matteru. Kira-kira iyana passabarengngi nakkeda alena pangulutta Khalifah Abu Bakar As-Siddiq. E Puang, aja taloi taro-tarota, bettuanganna aja umate Puang, narekko engka mopa sangkutakku lokko tauwe, sibawa engka mopa sangkutanna tauwe lokko ria. Coba. Iyana parellu palempurengngi. Pa mega tu tau, kongka gaganna ninra tauwe makkeda de, okko pesso ri monri lao singakko. Nah, biasa ka makkoro? Iya. Biasa kongka gagatta yappinrengeng kan? Misalnya dita ninra tauwe, nakkeda de, okko pesso ri monri lao singakko, sitongenna iyatu tauwe, itu tau rogi iyatu. Tau rogi. Jadi iyako ninrangi tauwe agagatta, attokang memang yati. Attokang memang yati. Makkedae Puang, iyako nawaja iyaro diku ninrangnge bara'na, lau tarimai. Tapi iyako de nulle mpajai Puang, uhallalakeng. Tullega kira-kira? Iya, kecuali. Makkie. Inreng nahalangiki tama suruga. Pappinreng nahalangi tokki tama suruga. Nasaba iyako inreng itajengngi untuk iwaja. Iyako pappinreng itajengngi tauwe wajaki nappaki wedding tama. Nasaba de namungkin tama suruga tasidde tau narekko de namapaccing maneng iyaro urusanna. Iyanatu nakkeda alena Pangulutta Khalifah Abu Bakar, inreng pappinreng pada-pada ko natolak tama suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan, "Wa antasaddaqu khairul lakum." Iyako engkau putihkan, narekko muaddampengiwi, narekko mubettuanganna musarahkanni, makkeda pakkobaniro, maka "Wa antasaddaq khairul lakum," kata Allah. Itu yang lebih baik bagimu. Nasaba nasessako matu. Iya. Makanya onna makkedaka lau pagguruki, makkeda iyako engka gagatta ninrette tapakkiro, makkeda, "Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de nawajai uhallalakeng." Magai iyako mateki matu, de naga urusatta. Iya, de mi lewat diparengkalingai. Apa de tongeng tu nawajai. Iya. Aja taparengkalingai. Anakta naga tapodang, makkedaena engka tu diku ninra yanu 10 juta. Jancinna makkeda siulemmi. Tapi pole kammai mate-mateku baja sangadiena, na de nulle waja iyaro inrenna, uhalalakan itu. Tapi iyape ko nawajai, tarimai. Makkedaki marejjing. Makkokkoe makkedaki marejjing. Tapi iya matu ko sori monri, maga te ko Padang Mahsyar. Engka tau sijakka polokko ulunna matanna essoe. Tania wae pusa, nala pusa, tapi darah yang terkucur dari ujung-ujung rambutnya. Tatto tauwe degaga accinongeng. Iya ko barisa pammulangnge naseng Nabitta 3000 tau mattaja nappa wedding tama suruga. Iya ko tau ciddi isappa na melo ni tama suruga na gara-gara di 10 mi juta. Naganna mo pahalata ipake tama suruga. Apalagi ko namaseki Puang Allah Ta'ala, tapi makkedai Puang Allah Ta'ala tajengi, selesaikan jo urusanmu. Iya. Tasekamai makkeda iya mi pinrangi tauwe salama, na de ta salama, nasaba mesti laiadili jolo, nappa ki wedding salama. Coba gare. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, iyatu pappinrengnge, na iyami napappinreng ko nawajai tauwe. Iya ko pa nalai tauwe tu tania pappinreng, papparimeng mi asenna. Itu kanja'na pahanna tomatoa riolo. Anak monri to manatu. Maka rajin. Itu kira. Jadi, itu ko bicara agama ki. Kemudian, iye, makkedaka onna ko mabbicara urusan ya, oke rolo. Tapi engka dua kalimat napake tau panrita itu malempu. Makkeda iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napakennai ko, mulolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala, namo maga dosamu eganna, namo maga rajanna kesalahanmu, tetap ko salama. Ko pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba makkedai Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku yase inaiya caiku. Tapi iya ko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, namo maga biccu'na dosae, tettaki adili. Itu kuncinya. Iya manaro takkatenni. Makanya iya ko makkeda namo maga rajanna dosae, pokokna namo idi sininna dosa engka maneng tajama, tapi iya ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, tettaki salama. Tapi namo maga biccu'na kesalahatta, narekko keadilanna Puang Allah Ta'ala napake mukkuruki, maka pasti laiadiliki. Iyanatu ampai tau panrita riolo nappagguruangeng, setiap ibadah yang kau mau lakukan, bacai, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iyana mega napasala tau. Saya itu kalau mau sholat, mau membaca Al-Quran, meloka massikkiri, semua saya baca itu. Nasaba tania sempajang bawang. Apa iya ko maddeke pahalami, manessa de nagenna. Masa makkeda pahala melo pagenna, de memang nagenna. Na makkeda Nabitta pura napau. De gaga tau tama suruga nasaba amala'na. Pammasenami Puang Allah Ta'ala siba syafaat. Iya ko amala bicara na de baja genna, na lima mi menne massempajang na sitengnga jangi maggosip, na bangkerro kite. Nama-nama ini gare. Sila daki. Namu iyaro lima menne, Pak, de to na makanja paringerang. Iya, maderri 2 mi menne maringerang iyaro sesa kalesse-lesseni. Iyanaro melo ipake mangolo, depi gaga dosana mate, depi gaga dosana doccilie, depi gaga maraja bata-batae, depi gaga, engka manenni rupanna. Na iyanaro naro massempajangnge 3 menne melo ipake, ipajaiwi. De gaga. Iyanatu nakkeda tau panrita, iyana tania pammase, tania syafaat manrasa tu. Makanya iya manna ro tabaca, meki massempajang, "Ilahi anta maksudi." Idi Puang wakkattai he. "Wa ridhaka anta matlubi," pammasetami Puang maladde uharapkan. Iya ko meki tambai, "Wa atini mahabbataka wa ma'rifatak." Jadi bisa minta itu. Iya ko depe tule, iya manna ro, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Idi mi Puang wakkattai he. Aja takkeda, pahalami ulellungnge. Degaga. Iya. Iyanatu nakkeda, tapi pattareka iye. Aja tasalah pahami, harus saya jelaskan. Makkeda iya nengka tau massempajang na suruga mi nacinnai kapere'i. Iya nengka tau massempajang nasaba mitau mi tama ranaka kapere'i. Itu kalau pattareka. De nasala iyaro, Pak. Yang penting ipahangi. Makkeda iyaro suruga, tania Puang, makhluk mi. Nasaba Puang Allah Ta'ala makkibbuai suruga. Puang Allah Ta'ala to makkibbuai neraka. Jadi iya ko anu yakkibua makhluk. Na iya sempajangnge Puang Allah Ta'ala yakkattai, tania makhluk e. Makanya makkeda ko massempajang ko na surugami mucinnai, berarti salatmu itu adalah untuk makhluk, bukan untuk Allah. Makanya itu adalah musyrik. Tapahang ni? Iya, itu salah paham, ah? Makkeda, wah, nappala memang mi uleng luas sempajang, cocok ni. Cocok ni, dena salah. Tapi aja na to massempajang gara-gara suruga. Usahakangi ibadah karena dapat rahmat Allah. Makanya makkedaki itu, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Jadi tujuatta tu hadere liya'budun, untuk menyembah. Iya. Massompami tu. Iya, aja na mega cincolanna, aja na mega makkodo makko. De na marigaga untuk motivasi. Pada mi ko engka anana to, ko ringki siddi ko lia ko sepeda. Na tania aja iya lo ringki siddi ne lalu melo mi ko baccai. Makkiro. Iya ko loko masigi makko appalanna. Tania iya lo pahalai maladda nabutuhkan Nabitta, tania iya lo aga pale. Melo i Puang Nabitta narekko namaseiki Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Jadi na tu ampai engka wanita WTS asu mandakka mina pinu na jami tama suruga nasaba pammase napakeangi Puang Allah Ta'ala mukkuru. Ya makkiro. Iti ampai de tu gaga Pak Wadi te capa makkeda ustaz iya belum tentu salama. Belum tentu. Iya mi mannessa salama tu tau panrita matewe lettu madeceng cappa na mateangenna. Bangsana gurutta kemu i manessa. Lettu cappa na tutungenna makanja ibadahnya. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle makkoto. Iya idi ede panirisseng, de to ga tello gimpe cappana. Kan makkiro. Kan tidak ada yang tahu. Makanya yang paling ditakuti ulama itu adalah su'ul khatimah. Yang paling ditakuti. Nasaba iya ko cappana masalah masolangi. Kan makkiro, iya ko makkeda te pareman, de na marigaga, yang penting de na pareman na mati. Iya ko makkeda paboto, iya tu paboto makkeda to panrita, yang penting de manci paboto gangka mati. Iya ko nadapi wettunna nalekko hidayah Puang Allah Ta'ala mutobakang, na iya tu tau toba e nasa Nabitta pada narekko de na kena pigau dosa. Kan makkiro. Tapi de tosi nawedding ala ukurang ero nakkeda taroni pale melo pa mate utoba. De nakko tu lakala mau. Iya, kan makkiro. Makanya berbaik sangka terhadap Allah itu penting. Iyanatu makkeda la taqnatu min rahmatillah, aja mupetturennu pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Pokoknya setiap atas salang, saya dapat itu di salah satu kitab, engka tau, Pak, jama-jamanna Islam fasik, tania musyrik ya, Islam fasik. Yasengnge selleng to pase, passempajang tapi tuli makkibua mati dosa. Passempajang. Jadi iyaro ko polei boto, de natinro ko de nabaca Suratul Mulk. Iya na pole boto, rewa jo majjene. De natinro, tappa mala Korang, nabaca Tabaraka, napala. Asso wenni-wenni nabaca, tapi paboto mato. Gitu. Paboto, iya na riaseng selleng tapi pase. Tapi iya narewa, nasaba pole makkutana-tana ko tau panrita, makkeda, "Iya matu naraka nomoro siaga e naro kira-kira wonroi." De nakkeda suruga siaga e wonroi, napodami makkeda de sakkeda naraka siaga e na ya wonroi, makkeda manengka nasa. Na sininna dosa e mappammulai nenena lettu appona engka manenni ujama. Makkedai ero tau panrita de, tobakeng. Nasai natuli toba mokka maje natuli marejji toje usalaiye. Makkedai to panrita napasengi paki pale. Iya ko pura ko tassala makkoro iya murewa, aja muatinro ko de umbaca Suratul Mulk. Tabaraka. Naso iya ko iya tu wedding sapa macam mo mangaji. To. Rewa na pole boto itu liar pesanna ulama ero tuli nakkatenni. Nabaca, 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 napala. Dalam riwayat, wettunna mate iya tauwe, engkai malaeka e pole paccalla kuburu e. Engkani pole melo callai, makkedde iye Suratul Mulk e, kui laleng watakkalena iya onna tauwe makkeda aja mucallai. Engka ka ilalenna. Makkedai malaeka e, "De na cocok, de ni calla na tau liwa e ganna dosana iye." Nasa cocok ni maega tapi engka ka ilalenna. Iya ko meko callai, passuka. Taroni aja wancaji sura ri lalenna Korangnge. Alaboro ko Puang Allah Ta'ala. Naiya malaeka e de nabarani pigau i narekko tania passuro. Rewai malaboro ko Puang Allah Ta'ala nasa engka je Suratul Mulk de gare namelo ko icalle, makkeda Puang Allah Ta'ala aja mucalle. Iyanaro nasengngi tau panrita makkeda, Nabitta tentu makkeda Suratul Mulk itu adalah surah Al-Munjiah, perisai dari azab kubur. Iya. Iyanatu nakkeda tau panrita apa lai? Engka lalo runtu okko kitta e makkeda nigi-nigi baca Suratul Mulk, wenni-wenni gangka napala iyatu, de naburu, de nanrei tana watakkalena tu. Barakkana Suratul Mulk. Iya. Tabaraka de to namabekko ibaca, maponco-ponco mo. Tapi makanja ku yapalai. Iya, tapala iyaro. Iya. De istilahnya ka, ya, maki ya. Ini juga perlu saya luruskan. Iya ko makkeda te syafaat, ya sengnge syafaat pattulung. Ko to makkeda syafaat pattulung. Sininna syafaat e, syafaat anak perempuan, syafaat ulama, syafaatna nabitta. Okkopi naraka ni ya wai. Okkopi naraka. Jaji tamapi naraka nappa iya wai. Iya tosi syafaatna Korangnge najagai tauwe na de natama ranaka. Sisalai. Jadi iya ko syafaat anak perempuan kan makkeda nabitta. Iya nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Pakai selamat tu. Itu ampai makanja ko engka wija-wija makkunrai. Iya. Akkibuani. Dua atau tiga. Siaga anakna almarhumah? Oh, 12. 12. Makkunrai siaga? Alhamdulillah. Masih hidup semua ya? Iya. Saya sebenarnya kemarin, Pak Bu, tabbagi dua pikiranku. Karena pas dapat telepon dari Kakanda Ibrahim Daru, Pak, beliau sudah meninggal. Saya ada tugas ceramah di Kera, itu mulai pagi sampai malam. Beliau ini luar biasa. 2 minggu yang lalu saya ketemu dengan beliau. Dan beliau mewakafkan tanahnya untuk pesantren. Baru 2 minggu yang lalu datang di pondok, kemudian mewakafkan tanahnya untuk pondok pesantren Tahfizul Quran. Itu yang membuat saya sebenarnya kemarin agak kaget. Nasaba mungkin memang sudah ada tanda-tanda dari beliau itu sehingga dia sudah berusaha keras untuk mewakafkan memang. Dan itu amanah untuk pondok kami yang harus kami tunaikan memang. Jadi, amala makkero, Pak Bu, de napettu. Almarhumah ini nalolongan itu. Berarti lo sudah mendapatkan. Makanya upasangi, Pak Bu. Iyatu ara'e nakkatenni massa iyatu. De namelo lisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala ko degaga wakkapa'na. Nasaba beliau juga tadi menyampaikan ke saya bahwa beliau berpesan makkeda, iyatu ko yakkatenni mopi depa tu niappunnai. Tapi iyatu ko yabberenni yappunnai. Itu kalimat sangat dalam maknanya. Salama idi mopa mappunnai agagae, Pak, depa tu niappunnai tong. Nasaba iya ko mate, makkedami tu amanah, titipan. Tapi iya ko to mate, napura yabbereng agagae sebelumna, nappa tu yappunnai. Tasakama iya tu lawangnge pakewe, Pak, tania tu idi punna. Anu natitip mi Puang Allah Ta'ala. Makanya, iwaja tu sekke'na. Tapi iya ko pura iwakkapaka, pura yassidekkang, dena tu niwaja sekke'na. Nasaba maga yappunnai maneng memettoni. Tasakamai itu kada koto tu, Pak, mako cocok ni. Wija-wija maderri au pau tu makkeda iya tu anakta, idi na tuo makkokkoe, aja na nataue. Idi na tuo makkokkoe manessa mappahangi agama. Akkasiagai tasiareki burukna tomatoatta matewe lalenna sitaung. Akkasiagaki lao massiara kuburu sitaung. Palingan kedua, iya mena genna katellu ko pura mappabotting, mappabotting parue mena bawa. Negara. Makkedaka, idi'na he, mappahangi agama. Idi'na maladde mopo mappoji ko tomatoae. Akkaduami, akkatellumi sitaung lao masyarakat kuburu. Magapa wija-wijatta matu de' na nappahang. Iya ko alena melo irennuang maga. Makkedaki napojika, makkeda tomatoatta riolo, iya ko wija-wija murennuang buta ciwaliko, iya ko tau laingnge murennuang buta rapakko. Bettuangenna anakmu lagi murennuang depa na mungkin itu, belum penuh. Nasaba magai. Iya ko to mate, seandaina tissengi maga sijakna nallupai kita ko to mate, na degaga to tajampangi. Iya. Makkeda lakkaita upoji, upoji, iya. Masa gede nabbaine ko mate. Tuki lagi melo mabbaine apalagi ko to mate. Nah, begitu. Idi lakkai makoto. Dan itu kunci itu, Pak. Mestinya engka gaga tapunnai. Masa idi tahangi tigarro engka gaga cinnai yanre na de nielli. Demi untuk mappasipulu waramparang. Tapi mate ki matu sapuri pala cappa na dega yappunnai. Wija-wija rennuang, ikiri lo jupanna massikola, iya mi natalipo ko cappu idina. Ya kongka kirimang, ikiringang, mas-SMS mani kada lettu ni kirimatta. De nengka nakkutana-tana tu makkeda sehat-sehat moki ga. Purani ga tu manre, maga-maga tu, de nengka. Manessa tuki apalagi ko to mate. Tena tennia idi makkibbuarengngi wakka pa'leta manrasaki, Pak. Manrasaki. Nasaba kan makko amalae de narulle. Iya makanja kongka aga-aga tennia idi jamin engka pole. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana ki lalenna suruga. Kamakkiro. Bettuangenna ko meko mappunnai bola ko suruga, bangun masigi ko, na de to nakkeda Nabitta nigi-nigi makkibua ciddi masigi, de. Makkedami nigi-nigi bangun masigi, namo sisa mi semmeta sumbangeng. Iya nonroi mui te massempajang iya tu manesseng kappalatta. Makanya ko to massumbang ko masigi aja na ciddi masigi. Sininna masigi ko rappa sumbang manengi. Iya ko sira 10 sa semmeta sumbangeng ti ciddi lokoro, ciddi lokoro, ciddi lokoro. Talai. Apa iya ko ciddi mi masigi, naruttungi te tu masigi sabarani. Kan dena na jalan. Iyo, poko 10 masigi to mabbaranna mo, iya ko de nonroi te mabbari jamang, kamu bawa harap ka pole koro. Makkuani tu naisuroki tala ipassidekkai. Itu kuncinya, Bapak. Masa gitu, Bapak, Pak? Ada masanya kita dipanggil. Nah, bertahap. Iya nakabur napakkite mammula na mangilu tu. Tanra maneng itu. Iya. Dan pasti. Jadi usahakan inang kawakka. Patengke hadir ko imero bau podangnge, Pak, Bu. Nasaba iya miro diharapkan, ya ko mate ki kan tuli jala pahalana. Iyanatu nakkeda Nabitta, seandainna yalengi kesempatan tau matewe untuk rewe cinampa ko lino, melomi massidekkangi waramparanna. De nakkeda melo lao umrah, de nakkeda melo lao Makkah, pa iya umrah iya ku ijamai, to malolongeng appala selesai mentok, tidak mungkin bertambah. Tapi narekko wakkapa, iya napura ijama ciceng, lettu kama lino tu de napaja lolongeng. Selama namanfaatkan tauwe jala matteru iya ko umrah, iya tajokka ciceng. Ko sisebbu appalanna rewaki, de naga tambahanna. Na masalah to tu, ko meki jokka lao umrah nengka tau tewa sisala, sabaraki. Pak makkeda Nabitta, "La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layalin." Wassakkareng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliwengi tellung esso. Masa meki lao siruntu Nabitta na yassakkarengngi. Makanya itu pangumre loki jolo, poda maneng iyaro tau tewa sisala makkeda to siaddampa-dampengeng meka kasilo siarai Nabitta he. Siaddampa-dampengeng de kamma. Lettuni makka labbaik Allahumma labbaik. Makkeda Puang Allah Taala, la labbaik lak, de gaga mulli ko lokko. Magani. Menjadi masalah. Makkeda tau panrita namo cica mo jokka na, narekko mupassukku-sukkumui alemu sebelum jokka ko. Iya nanti ampai poda pangumre 40 essona sebelum jokka ko jagai memang ni, mappammula pakeangnge, mappammula timummu, mappammula anrewe. Nasaba engka hadisna Nabitta, "Man akalal haram lan tuqbalu salata wa du'a arba'ina yauman mania." Nigi-nigi manre anre haram, 40 essona 40 wenninna tattola ibadana. Mannennung magani ko to manre anre haram nappa to jokka Muhammadar Rasulullah. 10 mi dua essona koro nappa 40 essona anre haram. Lettu rewaki pole umrah demo pa diterima. Ini penting saya sampaikan. Pada miro to manggala malao lisu lao umrah, tapi katellu sitaung aja na, Pak, cica ni jokka. Iya rokka dua ro bangungan ni masigi. Iya, tabantu ni silessuretta kong kadena mampu. Pak, maka to tu ega tau mallau lisu lao umrah, nappa kasi lasuranna kasi degaga modalana, degaga duina. Iya, mallau lisu lao umrah mega, tapi de to ga korappa degaga. Iya. Nah, iya tu umrah ibadah pribadi. De na manennung pahalana. Iya. Tenang-tenang mai gare. Dan itu ibadah sunnah. Iya na mega tau makkoko apa, mendaftar haji, lai pittauni nasawe, 35 tau, 40 tu tau, 32 tau tu, de mujokka. Ai alabanni di mudaftari umrah, mujokka jolo, umrah bawang na jolo. Purani mendaftar haji, napassu idina, nappa mendaftar umrah. Iya tau makke itu, Pak, tau sigilingang otakna. Magi wakkeda sigilingang otakna? Masa iyaro sunnah mupatuju nappa wajib de mujamai? Iyaro dimu ko nadapa nomor porsi, addaftar ko, aja na plus umum e. Iya ko de tajokka, bukan karena kita tidak mampu, tapi karena aturan negara, maka kita sudah dapat pahala hajinya. Ataupun nanti ko mateki, nengka anakta menre haji, maka dia bisa haji, bisa hajikan kita karena kita sudah berniat dan sudah mendaftar. Makkiro, mega apa tu patterapel, patterapel kabi-kabi rasa, ai umrah bawang de jolo, haji biccu mo sennero. Ih, anyu. Makkeda maga kale barakanna, iya ko engka tau passu iya tu dina pura mendaftarkan haji, napassui nappa mendaftar umrah, pada lebba iya tu te ko nabalui motoro'na nalliangi helleng. Makko lebba tu. Atau nabalui bolana nalliangi addeng, iya tu. Nabalui HP-na nalliangi pulsa, pada-pada iya tu. Iya, nampai makkeda tau sigilingang otakna iya tu. Iya, tadaftar ya leta. Iya ko dapat nomor porsi, ammakkoni. Illau donni, iya ko sujud paccappureng ki lalenna sampajangnge tillaui. Sujud paccappureng, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Baca kepitu, insya Allah napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Iya ko dena ko lino, ko pesuri monri. Dan ada orang diumrahkan itu dalam mimpi. Haji dalam mimpi itu. Ena tu nakkeda tau panrita, "Mutarimani hajimu, Nak." Iya. Itu penting, Pak, Bu. Apalagi makkokkoe patterapel e maka gala mappraganda, tapi de to gaga korappa de to. Iya. Iya. Saya tidak larang, silakan berangkat. Kaddonna je Nabi Ibrahim tu. Iya wettunna nataro anakna okko Mekah, ka de gaga tau-tau. Padang pasir yang tandus. Tau dangkami kongkang lalo, tau polemi. Deje gaga-gaga metue. Nasalai bawa baine lolong anak mabiccu mopi he. Depa gaga sakara kenre, de gaga anre nasalaiang he. Iyanatu naillodo Nabi Ibrahim, nataroi anakna. Naillodo supaya macenning yatinna tettama. Iya macenning yatinna tettama, ko tamani tauwe, napaccotoni ya gaganna. Iyanatu ampe ko makkang kamana rupanna anrewe. Kaju sala, kaju panasa, kamaneng. Makko mani batena petugas e lawai na laba manemmui. Ye, donna Nabi Ibrahim. Namo pekko batena tellawai na donna Nabi Ibrahim, Pak. Engka ko bandara nalawani te paressa maneng anrewe ina laba moi, engka moi bajabu e laba, engka moi laba maneng moi baccelong. Ega, lega, magi nakoro, napurani paressa maga tapi lolos. Itu doanya Nabi Ibrahim. Onro tona te de nulle tembus e malalo ke, lalo Vietnam, lalo Afrika Selatan, lalo Amerika Latin, pokokna pekkui carana natama, itu doanna Nabi Ibrahim. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko to mabbalu-balu, baca iyatu doanna Ibrahim. Iya, iya ko engka masigi, cia maso maroa pabbere jama'na, suro imanna baca doanna Nabi Ibrahim. Na malomo tai massumbang, na mega tollo mabbere jama. Iya. Tapi tasappai aja no pedangi. Iya. Jadi, itu kuncinya, Bapak, Bu. Jadi sebenarnya dalam agama ini tasappai. Engka tu agaga, Pak, malomoi gampai jama, tapi mega appalanna. Iya, itu. Iya, jadi sappai iyaro makkeda engka tu agaga, dena to siladde, dena to siladde. Cicemmi makkasiwiang makoro. Tapi biasa urampe tu. Marepa urampe. Makkeda meloki ga dena itimbang amala'ta. Apa engka tau nasa Nabitta dena itimbang amala'na. De to dipalete. Gitu. Iyanatu nakkeda pattareka, iya to me tu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete ko cia ko lete engka lalenna. Memang ada hadisnya. Gurutta kemarin itu berapa bulan yang lalu ketika bawakan pengajian di Masjid Nurussalam Anrali, Gurutta Rois Surya, Kiai Haji Asri Kasman LC sempat membahas itu hadis. Tapi di waktu itu saya belum pahami betul hadisnya. Nanti dapat, oh, ternyata iya na haddese'na. Makkedai Nabitta, engka tau matu ko suri monri, nappai mallaleng lao padang mahsyar naijempu. Jaji depa nalettu ko padang mahsyar, nappai laigiri te lao padang mahsyar, ijempu memang ni alena, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. Makkedai Puang Allah Ta'ala, napodangi malaika, engka ro yanu, lao mualangnga, bawangnga lao koro yase, taroangnga koro onrong kaminang matanre, supaya tetap dia aman, terjaga. Jaji de nalao antri. Maga tasaddi ko to malala melo konronge na tappa engka tau makkeda, "Nolli ko bapak e, korong tama gare ko e." Weh, nyameppa nyawana. Dega, de nattajeng itimba, de nattajeng antri, de naleto ko siratal mustaqim, aja makkeda timbang amala e, de. Lai jempu memettui langsung. Makkeda sahabat e, "Niga iyaro ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau massidekka, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai de to nissengngi makkeda niga sidekkai." Iya. Magampang, Pak, Bu. Maega pesantren okko Rappeng. Kabente pesantren na gurutta. Talipongi pembinana makkeda siaga pakkamajana, nanakka ko kegana to kasiasi ko tu massikola. Atau kegana yatim ko tu. Tabe Ustaz, siaga pakkamajana siuleng. Iya pa wajarangi pakkamajana, tapi millau tulunga. Aja tapitangnga iya tu nana, aja to tapodangnga asenna. Aja no tapasiruntu'ka. Tapodatte millau tulung tokka, aja tapodangngi tu nana makkeda iya bantui. Iya ko salasai matu massikola ro nana e namassu, siruntuki saliweng, de nengka nirissa makkeda dibantui wettunna massikola. Iyanaro naseng Nabitta tau massidekkai, de nissengngi makkeda niga nasidekkai, tau isidekkai, de to nissengngi makkeda niga sidekkai. Iya tu tau, Pak, depa nalettu padang mahsyar dijempu. Iya ko iya tu anak yatim ipasipulu nappa iya ngampello nappa mappoto lai balender mopa iya tu. De na langsung iya tu lai ganrusu mopa. Iya. Itu kuncinya, Pak. De to na mega, Pak, Bu. Idi pole we Papua, idi pole Kalimantan, idi pole kega. Banyak pesantren di situ. Amanah dan tanggung jawab. Kasih tahu saja. Tapoda bani pimpinan, tasapparang anak yatim ko tu, tasapparang atau kasiasi. Kasi de na mampu, maka pola Quran. Itu aja kuncinya. De nissengngi makkeda dibantu, de to tissengngi makkeda niga to tabantu, pa de nengka tite fotona, namo taunna de to nengka tite. Itulah amal rahasia. Iyanatu nakkeda Nabitta, iyanatu tau matu ijempu, laibawa lokko ila rafiqil a'la. Sehingga makkeda sibawanna, kegi laiyanu nasibamokki ona malala na teddeng, makkeda malaika aja musappai. Puang Allah Ta'ala malai. Itu orang yang diistimewakan. Iya. Jadi, de tu namagampang, Pak, Bu. Jadi, ada beberapa, Pak, iya ko passidekka tu, kaminang matanrewe, makkuamiro. Yawa-yawana iya tu, ko engka tau millau sumbange, yalengi goncing onro adita, de apa nro lepparang idi. Ko engka tau millau sumbange, yalengi goncing onro adie, kadang ke goncing nalono muala koro, de nro lepparang, Pak, makaraki ko nalamanang, napanrasai. Pak, mega to metto tau ko millau de na mainga. Iya, kiro. Iya. Banyak hal yang bisa kita lakukan. Termasuk sikiri, sikir yang dua tuh, Pak, istighfar dengan sholawat. Apalagi ke bulan Rajab. Makkeda itu Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah." Iyatu uleng Rajab ulenna Puang Allah Ta'ala. "Syahru Sya'ban syahri." Iyatu uleng Sa'ban ulekku naseng Nabitta. "Syahru Ramadan syahru ummati." Iyatu uleng Ramalang ulenna ummakku. Magi nakkeda ulenna Puang Allah Ta'ala? Iya ulengnge uleng istighfar. Tapi gaini istighfar ta? Istighfar tabaca iya ulengnge. Khusus bulan Rajab, perbanyak istighfar. Iya matu ko uleng Sabbangi, pegaiwi salawa, apa ulenna Nabitta. Iya ko uleng Ramalangi, pegaini mangaji sibawa mappuasa. Uletta iya tu. Jadi iya ko Lailatul Qadar melo talellung, mappamula ko Rajab. Tasappa memenni. Iyanatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, tellumpuleng iktikaf mulai dari Rajab, Sya'ban sampai Ramadan. Iya. Yo pui di iktikaf paccappurapi malam ganjil topi. Lao lette tinro tomi, laomi masigi mangaji silampa matinro ni. Dena lao iktikaf lette tinro mi. Mepi manre subuh te noto. Iya ko iktikaf te dena wedding malao lisu. De to nawedding sideppe bainena. Iya. De nawedding sideppe baine, rewa weddingngi rewa, lao bola rewa mi matteddu. Teddui kade oto no manre subuh oto no massempajang, napparki rewa idi pe melo masigi. Iya riasa itikaf, tupu di itikaf tengah benni pitu lo malam ganjil topi. Lettu mangasigi maccurita cinampa nappa ma-HP, nappa mangaji silampa natinro subuh pila pesedding. Nappa makkeda itikaf, aga la itikaf. Lao milette tinro. Itu jadi itu kuncinya. Jadi tapi dia salahkan, yang penting orang sudah berniat untuk melakukan kebaikan. Kan engka na to. Kemudian upasengi okko bija-bijanna, eppa aga-aga takkatani massa. Khususna alena almarhumah. Nomoro siddi, aja lalo na de tillau doangengngi setiap puraki massempajang. Paling tidak kiringengngi Fatihah sibawa Qul Huwallah dan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Tungka-tungka purata massempajang. Yang kedua, iya ko massumbangi tapatama lalo alena. Artinya pekki sipatama, iya ko 5000 dita tania kabani, 2000 rupiah untuk almarhum, almarhumah, 3000 rupiah untuk iya. Setiap sedekah ikutkan dia. Walaupun sebenarnya dia ni paccio tetap ilolongan, cuma dia dapatkan syafaat pahala. Bonusna mina lolongan. Tapi iya ko alena takhususkan, makanya ko engka dita 10.000 tania kabani, 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Aja nani teppu, panitia masigi mi tu tanggung jawab, apa na teppu, Pak, mega tau maraja bata-bata. Iya. Ko de ni teppu nasekke kasihan na bawa panitia e. Massandala baru panitia nasai iya na kapan nalia sandala. Apa alena nala ukuran. Makkiro. Jadi niatkan, usahakan itu. Kemudian yang ketiga, narekko takko tingerangi alena almarhumah, tudang-tudangi ga atau manrenreki na takko ingerang, tapappisaui cinampa, assalawaki lao ri Nabitta nappa takiring Fatihah. Tembus iya. Iya. Yang keempat, tasiareki burukna. Iya tu makanja ladde to lao massiara ko Jumat. Kalau ndak bisa malam Jumat, Jumat pagi. Padai akkalebarakenna, narekko engka tau matoa tuli lai SMS, tuli italipongi narekko ikiringengngi paddoangeng. Tapi iya ko tollo siarai kiburu'na, padai tu narekko tollo siruntu sibawa tau matoa. Makanya nikmat yang didapatkan orang yang diziarahi itu sama dengan ketika dia hidup, kita berada di sisinya. Maka nawasa tau mate, Ustaz, nabatu maniki isiarai? Makkedai Nabitta, alam kubur itu adalah alam barzah. Barzah itu adalah tirai yang penglihatannya tembus ke dunia dan juga tembus ke alam akhirat. Makkedai Nabitta lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe na tau tuwe. Makanya makkedai Nabitta 40 jongkana ajemu tu musalainna onrong pallamungengnge, nangkalinga mopa itu tau matewe. Na iya ko tau tuo na 40 na jongkana aje de na nangkalingai. Iyanatu ampai ko to tama kiburu to mabbere selleng, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Nangkalinga maneng iyatu penghuni kubur. Nasaba magai lebbi matarengngi parengkalinganna naidi. Kemudian yang kedua, lebbi matarengngi pakkitanna naidi. Makanya makkedai Nabitta, "Annaumu ahul maut," iyatu matinroe massilessureng siba mateangengnge. Makanya ko matinroi te nakatulu-tulu kan makkita. Naita alena lao Jakarta, naita alena lao Juppandang, padahal tattutu matanna. Mata aga napake makkita to katulu-tulu ko mo katulu-tulu. Itu adalah ruh idafi yang bisa tembus ke mana saja. 5 mi menne matinro nakatulu-tulu pole Jakarta mallau lisu, padahal ko mappasawa i 4 jam. Tapi matinro 5 mi menne, apa artinya? Orang meninggal itu bisa berada di suatu tempat ketika Allah mengizinkan. Nasaba iya tu tau matewe, ruhnya yang mengatur jasadnya. Iya ko tau tuo, jasad yang mengatur ruhnya. Itu si salahna. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.